Aiao bilong bebea sajok ia burani kam. Rimchaksoa sakantikon changsatai ia gitalgipa video-na, da·o na·simang nienga Armorong TV YouTube channel-ko. Iano na·simangna je kan·dikgipa video-ko share ka·na gita ra·baengachim, uan saksa me·trako social media-ni through bura saksa mikchaenba uko gronganiko da·o na·simang nikangna gita man·gen. কিভাবে ভালোবাসা হয়েছে তো? ফেসবুকে। হ্যাঁ? মোবাইলে। তো তুমি ওর ছবি দেখেছিলে ফেসবুকে প্রথমে? ফেস চেঞ্জ? শাহরুখ খানের ছবি ছিল। তো আপনি ফেসবুকে সবই ডিটেলস পুরো দেখে নিয়েছিলেন তো? হ্যাঁ, মোবাইলে আমরা তখন দেখছিলাম, আমাদের দেখাদেখি হয়েছিল। আর আগে কোনোদিন ওর সামনাসামনি দেখা হয়েছে? না, সামনাসামনি হয়নি, মোবাইলে আজকে প্রথম? আজ প্রথম তো? আচ্ছা, প্রথম। আচ্ছা। ধরো ফোনটা। মোবাইলে আমরা তখন দেখছিলাম, আমাদের দেখাদেখি হয়েছিল। আর আগে কোনোদিন ওর সামনাসামনি দেখা হয়েছে? না, সামনাসামনি হয়নি, মোবাইলে আজকে প্রথম? আজ প্রথম তো? আচ্ছা, প্রথম। আচ্ছা। ধরো ফোনটা। Ripengrang, na·simang je video-ko nikangachim, ua kan·dikgipa video-o agangimin kattarangkoba na·simang name man·chan rongtale knarikna gita man·ginok. Ua video-o ia burani agananiko na·simang knangna gita man·aha. Ian mobile-ni through Facebook-o jakkalenba ua me·trako mikchaha aro da·alo ua grongaha, uako na·simang nikangna gita man·aha. Ian an·ching mobile-ko namana jakkalgenchim ong·ode, bilongen an·chingna dakchakaniko on·na gita ama. Indiba an·ching namgijana jakkalgenchim ong·ode, haida ian dakgiparangona an·ching chagrongnaba donga. Uni gimin da·alo na·simang baksa ia kan·dikbegipa video-ko share ka·na gita iano anga ia video-ko ra·baha. Na·simang ia video-ko namnikgenchim ong·ode, video-ko like ka·bo, aro channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donatna gita gualnabe. Da·alni kan·dikgipa video-de iasan, iakosan na·simang baksa iano share ka·na gita ra·baha. Iandake dingtang dingtang video-rangko na·simang mikkangchi niksona aro knasona man·na gita ia channel-ko subscribe ka·e donangpabo. Sakantikon mitela.